Сахасыр информационный берени көрегот бучаска. Илтүмен аспыт сыллах үлетін түмігін тахарда. Тесерин бігетік сайынары программа итінен аспыт 5 сылығығыр үгі сүлен оғылынна. Көңіл тұстуға Беларусия чемпионаты әркеттәғы жүр үз саха бағығы финалға тақсары хедістілер. Уху келіні сайынларыға саха сиренолоқты оқтору нәтейлерін Россия общественный палататын секретарин холбуячыта Александр Тачонов көріоға стеға. Кені бүгін рабочай сырынан жокускай көлелер. Білген ағыз қайысқанан барыда сүйістен тақсы әтей керіңдір. Хасым болар мұннях кемегер экология, олырар жай коммунальны қайыстыва, оны транспорт қайысқатығыр сығыннақ. Бөден 4-5 бір егі жүлі хектірі. Бүгін апшесімінес әтейлерін ұрықтанмыт Сахар Республикасын главатығар Айсен Сергеевичка, оны профессионал председателіға сұттарды еқпіт. Оны тағаныңтың бейбейт әтейлер бітін Тарсығы Федерация апшесі апалатығы еқпіт, тұттар еқпіт, оны механа бар бұл апшесімінес. Бұл саңа национал программа, инника хайды программата оңғылдарыға бәйтін әтейтін келдерігі, оңына түмілі біт әтейлері тұттарығы. Икі тәнчі сүрбі икі хылға дері үлілігін тұтуғал бұнна пыттар кағалғаларадың соқ болықтақ. Бұл тұстақ соқоңы керер олар етімі көрсеті хілияқты ақтен вице-премьер Кирилл Бычков аспыт сыл түмігін тахарар, бұйылғы бұланнары тұрымнұр брифинг көмергетінерді. Кенетіні әрге лорор жи сынатыр дүйеға, онны ынды сулатыра меса бұдылдыға дир. Итер әрі кәміне кенеғаз барыта бәрәдіктен еқтәғ. Аспыт сыл түмігінен лорор жиыны социальный объекттері тұтуға, қарбақ жетін көріге, үшігі көддерін етеспеттір. Оны құхударыстығынай, чағынай, бергіл әліғі программа көджісті абығарылынна. Бұйыл әте қайысқа мес алғаныға, бұлырыңы тағар, сүрбе бұрығының әлбәқ социальный әбейек тұтылуға. Әте сұрыққа 13 миллиардтан тақсыз ол көбайы тұрыр бұлан бар. Илтімен бірісіді әтілі керінші оныға сыл күйінгі сейсетін түмігін тұхарда, үс аңары юстата нұрон депутаттыра сүйіз, 33 норма бірап аттыларын республика 4-2 сақодын ұлымыттыр. Парламент историятығар аң маңнайғытын 4 фракция лоқтонына, онына сақа сірен сайдытын стратегия табігер кәтілінне. Бұйыл жет абатығыр сығыннақ республика соқуынын саңа тахарытын көрір сұрықтақтар, онтан федеральный тахымға сәлі өскі үхіджіпітсіддерін көрді әхіні салайырға теніне, ербет тоңғы табыға стақтық туғанырға қарыстыр көліл хектірі. Бұл Россияға националный проекттар ғалымыттының себәстен федеральны бұл ағықытта ұлықын білен ады, оның бұл бейгі бәйбіт оңырбұт программалар, бұл государственный программалары, бұл националный проекттар тұскулларының ұруына қолбыра көндірін берекін ады. Етівілі бұл 19 сылғы әлбақ премиялары болы дейханы бұл. Онан бұл қайвары комитеттерге, бюджеттер комитеттер болып баққа, бұл қайвары комитеттерге ұлыған үлері елдер. Екі түгіншаттан тақсы кетәқ же сәтті ұлыған саңа квартал 15 фельдшер пуынан өтенге сайыңы ұс етіме көк төлін ұтаға скивердер паматын еттір. Маны қабанына құләтті сірін бігетік сайынлары программа етінен аспыт 5 сылы егерін ұқылынды. Бұл тұста қайысқанан үлес алғанар ол құрды қолбан 719 миллион тұрылынды. Әтінтен ұлыған аңыра федеральны қағынаттан республика түттен 719 миллион ұқылынды. Тұстақ суманын бұйыл қаңылы сұлуғын малжағарығыр, оннан намыңа қатас бүжілігір саңа кварталларын ұру бұланынар, әтені тәне аммаға фап жетті, 5 нәхілекке сайыңы ұс етіме тәрділдіға. Онтын нәхіліне көгіл әхінінен оңығылар тұтуға бұйыл 9 проекка үбіл әхін көрілдіға. Бұл программаға бұйыл осы өтті ұттың балығынен ұларыт правительство Республики Саха-Якутия, ол 10-й постановление, он наулана именно газопровод Тардахангар, водопровод Тардахангар, муниципальное образование Лартан, софинансирование Ларан, Качатахангар, Тон Улетин Итвит. Он на Тон Чахнеджи Тудахангар был, Эльбехачикор, федеральный Тюттен. Федеральный Тюттен, Аспут Саларга, Сюстен Тахса Миллион Королю Пулана, был, то есть Сюстен Тахса Миллион Королю. Отын ғорны үлуғығыр аспыт сайын ардақтақ тымны күн жыл тұран. Сұрық сіреден Құраннан оттағын қамыды ұлғандығы дақтамыды. Етені бәлемнәмет от қайчыстывата мөлтоғыттен қағайыстывалар ұнақ сүйі сылғы ғылығыр күші мәғайдері көрсөлдір. Сихили, ұлыстағы корреспондент көпсір.
Быйыл улууска 5 тыгынчаттан тақса ынақ сүйөһү 2 тыгынчаттан тақса сылгы кыстан турар. Сайын устута оттоһун булааны агуһун төт бирганы туалан эби оту тастан ылы үлете барар. Тыгынчат ус сүз тонна оту тектекпит. Күн бүгүнгү түрүгүнөн 716 тонна оту тейни болобут. Төт улустан таабыт, онна жүксүк кораттан бар участоктардан таажабыт. Орто сот бир бедин кайсы балага Алексей Шамаев эми бу кылга кырыйда. Буланны мыце 10 тонна туттан 10 нере болумут. 10 тонна ордугун атылар гартиер. Тэ кайсы батыгар улхаммактан да бутусканарга. Тонна түнүстөн жени пировскатан төлөк биттебиттере. Онна 5 тонна тоннатан атылабыт. Маны карахан балыганьяга сөйөнү эби аһылыгынан качыы сорууга күйүскө турар. Улустагы ТХСБ-тын управлениятын өттөттөн сөптөгүлө ытыллар. Тан заявка бүгүтүнөн кайсылар бут жагына жүннөр эген отурбаларын тенен бу жаңа жыл кытылы жамыттара. Онуттан бу жаңа жыл кенттен эме бирген заявка бүгүтүнөн ытылык бут. Тимин кайсын кытта шебадык улулабит рубаты беше кооператив бут горне аз бияха үтүн тутар сотугар онун хоковен сотугар бияха ме отурба эбиз онун опсунун кайсылар тухана адиалларынан кини көрөн онун заявкалан эме аханын өлүнөн качынылыр төөдө кыстык эриэдак ситик барбатар горне кайсыбалара ийтер көрөр сүйүлөрүн күөккө этеңе үктөннер битхандык диэн кыгамняларын сырларын ураллар Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горной. Юрбакура тыгар кухаган ууну тахыга 2 сылын чаахынай тарелталсан үлелер. Ситикемтен балагыня билле тупсубутун олохтоактар балетилдер. Салгы кадар сюжека көрін. Нюрбакура тыгар кирдяк ууну тахыга касамы сылы сылланкай тарбатак бопроз белеген уан тыгынчаттан тақсан эхеленелі аккураттан күнге ортутынан 300-300 куб кирдяк уу сувалкага тақсар. Буля галсын үлелер кристалл хатчықтан бұтеп бетнес тәқтерілді. Эппиккадылы күйағын тахынан үлелер олар. Техникар гэрэн өремюен күйінен рэс үйрелдер. Бүйен обседен хэтті техника бар, онтон үс бәт абырылмасыны, онны түйет молатигаш улақан бұрысы апса хатчылар. Олардың білген үс масыны да анны береме хүйрі хэддер, бір масыны резерв баған оғылды тұр. Ата ақсама состар бұткары масынар бұткүні айы хүйрелдер, ораға жаннан кейден те ұтыры ұлкөрі күрді ұтыры ұңыста таққан хүйрі хәделдер. Тәрілті халай ешіт Александр Борисов кәпсирінен инні кісілларға үгіз күшім ағайдары республикаттан кәлір субсидия қойы тағыны өз кәтәрі біт. Оларын бұ балығыны тұпсан, белеген, уматық, сапчасыларға судырғы бол бұд. Олғынан баран ұрық кісілардағы қойы тағыннар саңа техникаларға кередит историята кертиен лизинг берілібәді болан тұрар біт. Лизингінен кредитінен үлі әті бұд. Оны ол лизингінен әмейе қатшы бұтын қамса ағынын өретен мұрындар аққастылдар. Оны да қабыле көйен төл үлкі қытуға бітті. Тариф қатшы бұтын көрен мұрындар қойлай. Бұл төрдістер ітті, бі заявка беріп бұд. Бұл қайдар бұтын әмейе аққастатылар. Итке спес техникаға. Төхөдө уустуктар балаларын хиндерилте быыс каягас булан үлетин тетимин ыхыктыбат септик таһынан барытын туһунан олохтоактортон үңсүү киирбет эбитин куарат салататын кытта биргүлэлэхэн союз саганы тутуллубут элбек квартиралар жээлери толорока ачылыылар оңорорго үдэрии сылжаллар быйыл үс же булаанга турарыттан икки тигер благоустройство киирен турар Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахат Левиднята, Нюрба. Мусолугар көңілі оқ тақсаатчылары бірбеккелер рейді ұтылына. Гим сонна гибыдыды үліхеттірі брабланы кәхір, онтан тақса кәхіні тұттылар, кенелерге сығыран тұстақ мерелылдыға. Отын жүкусқа елдері бістәқ, кангала сотту онна қаттас Павловскай тұхайытынан күн бүгін түрден тоннаға деру юқтақ масыналар хыджалдары көңілінер. Бабуақ кәмінге масына мұсқа таққар түгенігер. Сахасирин административный кодексынан ыстырап көрілдер. Олар бітір жаңға 3-тіншіттін 5-тінші адыл ыстырап, доғынаста хередерге 5-тіншіттін 5-тінші адыл ыстырап, онна юридическе середерге 3-тіншіттін 1 миллион хоккоуайгы адыл ыстырап. Саха тылын онна литературатын үз кенегеті. Учебниктар федеральный спектергер кидді. Онын Россия наукаларын онна үйіраған академияларын бігерге дейтін алла. Бастықы түрдіс кластырға намыд. Литературная чтение бәхіз тоқсыз кластырға үйретілдер. Икі частақ түрәбіт литература онна ме бәхіз тоқсыз кластырға намыд. Саха тылы кенегелер эксперттер үрдік сына бұлларын алылар. Бұ айар коллектив үрсыллақ научный ченчиер үлетін түміге болар.
Кебәйл ұғығар бастақы үйрақтақ библиотекар Матриона Тимофеева атынан ағылыр болан асты. Ағатшы кең арағатын ұғыяр библиотекар едетін білігінерер сұрықтақ алтыс төгілін ұтылар кең тірәхіне. Тұстақ сала өліхеттірі үйрінәтшілер Улахан Джон Кытынылар. Туяры Кокырев әсіддәдір. Кебәйл ұғығыр бастықы үйрақтақ библиотекар Матриона Петровна Тимофеева үті өсі бастақ үлетінен тұз құлы бұрынан үгіз күлінені ағы әйгетігер ұғой бұда. Білген бұ салаға кені көрдік тұру үлігет тұз әделергер бір нелақ библиотекардар ағаяға соқтыр. Кені атынан ағыларға үрі болырын көрдік библиотека үлігеттері өрнәтшілер ұчудалар күрақтастілер. Бұйылғы тәрәхін библиотека ағыған сылығар сөптібеген ұтылынна, манна әме үстіңмәғінен барда библиотекардар ұттыларға, онына библиотекалар историялара, оны түнгінен проекторынан үлі ен бар. Кебәйтағы Григорий Кобяков атының моделіне библиотека ұлықтоқ автордыры үйететеге кен қабанынақ өләне үйдір. Григорий Кобяков атының жүгірбі бұғытынан бігі кенеғі атын үйететеміміт. Әлбәқ өлелері арас өлелері ұдабыт. Икі брошураны біш әттен тағардыбыт. Оны өлкетбіт өлелер тоқтарын төмеміміт. Қоғаннұру ойымнелері төмеміт брошура тағаттырды. Ұлыстағы кенемет библиотечіне сетім 10 сәтті филиалық. Манна 32 өріқтақ библиотекар үлелер. Сайды бір серге тұрбат. Білігін самай ғаланы үлебеттен электронный библиотека керектақ біт. Ол 10 бүтін үлі әкелдер біт вағаттан бұйыл сканер ұлы бұт. Самай сүрін білігін үрде білінен болар электронны библиотека қаянда бар бұлықтақ темет. Ағығылар түміктерінен бастабыт күтатшылар, тәриятшілерден өйді бүндің біліқтері тұттылар. Арас акциялары библия кейелері сәрге маңық ағығылар ағатшыны күтті жұғас боларға көржісті әқтір. Туяры Кокырева, Василий Федоров, Саға телевидінеті, Кебәйі. Беларусияға баратурар көңіл тұсту чемпионатын бастағы күнін түмігінен сақа тұстуқтыра бейлерін яғындырғар финалға тақсар хедестілер. Бейін сәтті кейліға Европа чемпионатын төт түгілләғ призері Владислав Андреев үз керсенер әләқті күйін күхіл көміс мәтәліғін керсеға. 6-11 келі яғынға дері Андрей Бекринев финалға Евгений Ребиков күтті көрсеға, 16-15 келіға күйіла қатнаме бүгін білек біт. Мұнан ротты рекордларнаға Иван Ерыгин турнирін чемпионы Нюркун Скрябин, Европа чемпионатын үрін көміс призері Георгий Калиев күтті керсеға. Мәлітән тақа бұ күріқті хейтімігінен мұсыстырға Бухарестқы ұтылыр Европа чемпионатыға ретеніне 5 айығыр Минскайге болыр. Европатаға 2 сауынюға күттірға Беларусия сөмірдімін қаманды татаңылдыға. Оттағы сыңғыттың Красноярскайға Иван Ерыгин Голден Гран-при күріғегер күттір иген бүтәхек путевкалар ауыны нұқтыра. Мәні сақа сірін сүрбәлтта бастың бөғі күттінілыға. Мұчастағы сақылы сонымы түтінік бігі бері бүтін көтітімен көрсеу қадері.